Au-delà des monts, au-delà des cols, au-delà des bandits vêtus de peau de mouton et des plateaux écrasés de soleil et de neige, au-delà des jours et des nuits, j'y arrive enfin. Mon bâton est lourd et mes pieds sont poudreux. J'arrive enfin à Saint-Jacques-de-Compostelle, le terme de mon pèlerinage. Compostelle, le champ des étoiles. Et j'y arrive sous les étoiles, alors que l'aube est encore loin, par la porte sainte, la plus sacrée des portes et pourtant la plus humble, la porte de l'Ouest, celle du Christ de la fin des temps. Compostelle qui ne trahit pas ses promesses. La voici enfin, la grande église de pèlerinage, haute, large et profonde. Cette cité sainte bâtie de granit, toute dorée, toute chargée de siècles d'offrandes. Le voici, le dernier voyage. Celui qui conduit de travée en travée jusqu'au tombeau du saint. Je parviens au pied du Christ de gloire, entouré de tous les autres apôtres, des prophètes et des anges, tandis que gémissent les démons écrasés. Saint Jacques est assis dans son repos, qui sera bientôt mon repos. À cet instant, mon pèlerinage s'achève. Alors, délivré comme le coureur aux dernières foulées de sa course, j'avance dans la grande nef, porté en avant mes pas à la fois lourds et légers. Allons, c'est presque fait. J'ai marché, et d'étape en étape, mon fardeau a glissé de mes épaules. Au-dessus de moi, les orgues gardent le sanctuaire ainsi que des archanges guerriers. Des tuyaux en jaillissent comme des fers de hallebarde, comme les trompettes victorieuses et triomphantes. Et passé cette tempête, je touche au sanctuaire des sanctuaires, le grand autel. Il est entouré de trônes et surmonté d'un dais royal que soulèvent des anges. Ses colonnes ruisselantes de pampres sont couvertes de tout l'or des Amériques. Devant lui plane le plus grand encensoir du monde, le Botafumeiro d'argent qui noie les voûtes au jour de fête. D'une nuée semblable à celle que Saint Jacques vit dissimuler le Christ le jour de la transfiguration. Saint Jacques qui me regarde, son manteau de pèlerin sur les épaules, serein, parmi tant de richesses, qui me regarde, moi, le pèlerin. Et je peux toucher son manteau qui est semblable au mien.
Comme lui, ce n'est pas l'or que je désirais, c'est l'aventure qui fait tomber les entraves et rend leur liberté au Fils de Dieu. Ça y est, je suis délivré de ma quête. Je suis si léger que je me sens m'élever au-dessus de cette église, tout hérissé de clochers et de saints qui se forcent un chemin dans le ciel, au-dessus de la verte Galice, au-dessus de la terre et de la dureté de ses routes. M'élever, enfin, dans l'aube qui se lève.